Baburan menunjuk sini hari, Sultan hari kiri dan tanah ini, dan kiri tanah ini, hari korang no kenal lihat, oh my god, ini mama tak suruh bawa, aku bisa nampak cerita. Mama tu tanah, aku tu bawa bahasa sini bah, sana di tamu kan ngopi saya deh, samung ke mama tibo, daily yang ke, cuma bahasa noita, bahasa sini, sabun naik. Sana keren, most popular artist Bishanath Deborba bini logisong, ini hano sinsano ya keren thamani baginai, ini binaro kai sokai jagang. তাই sini kami ke Pekor Jola Mohanpur BC Sotoro Golagati Assembly Pekor Jola Janmojoy Nagar ADC constituency ke ani nokganano bini bihikni noktan nokganano ke bini tabuk sini ar samai kereng Bishanath bini nokbo gano sini ganano parakasino nokgana ganano ke kami jotono khamlaijak tini omahike kisisa umurun hakeo sinsano yakari kelang tangga bini salah koroksa dosa tai beri koroksa serai tonggo korongni sak habiang meni bagai talsa talne aba taltan talto pamahero sak habiang men bagai tini sinsano yakari kelang ka belai nikah kamani geseng tini jara artist borok jotono kha kamlai jak jotono khai tongo paithak naharmu bono nairagna ni bagai sini Samai kereng Bishanath bini logisongno tini haina hai jotono tarse dorop hai dongo tabuk sopai dorop sopai nei bono seng nailai tonglayo paithak ni je mansik sengbo sini jotono hai nei jotono oro paithago bono logire nani hanai nei sini Samai kereng Bishanath sumu phailejak je khakamo omahai salo ani kha duma bini bagai tai bini nok nokni bagai ani kadumani taipune logi ngini ang ani sakti ang sanamu songo belai khakamo omhai kisa joron omhai mabagi langma somole bot thaizo haika saknai nokra langma somani ka langma somani to ang je tini khamani moto funga jisiri na mangkha seng poktuma anon to fung 6ta rogon sobai dongba seng tumarok basa ko basa ka ke mia emergency nginai bini sak jibio ambre aheleso matalangka aheleso khung pasta roga program bini langma soka herota dab ke bin kamio phai soba jakna I tabu bini kamio thai ke baro sini paran mungko Pekor Jola Bishanath ni parabo Pekor Jola tai bin bihik ni bo orono gana no sung gani bo orono gana on ke sar pacha ko norok ni je artists ni bukhakte norok tang pok jang tan lukorok no ogono kaisa je pro sini artist jehetu jotono bo ekta mung ganang popular artist je bini omhai jora bini besaro go korongnai haiki khibi kalangka bini logisong omhai jora hanya omhai dukho ni omhai kaisa jora rogo sing jotono khabak sate bono logira laina nango ata bini logi tonglaina nango khaka hambono yapana nango bono tidulna nango omhai jora tam hamle korcha je boroni nokku hung bororo omhai ke sinjaro yakari kalang thango thiyo afron buju je bini tam obasa geseng amno bujinai ojora ang jotono koinai paithak na nahar mungka bon naina musung ga nai thimano tai jotono kokasanai je bini logi aja artist tongnai ro pawba sike samono khai jotono o omai bini o hanya jora o bono logi lain hanai nang jotono kokasa